Yo, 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 people. Yo, mi cough just now and him pan, that was the funniest shit ever. And mi never catch it. 'Cause when him move, mi frighten, yuh know, 'cause mi think a something do him. But people, wagwan, welcome back to my channel. It's Sunday. And right now, we deh inna one supermarket inna Mandeville. Yo, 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 yo. And we just a buy, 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 buy some things. Mi a go show unu how we cheap and how we shop pon budget. Yeah. Well, mi nuh know bout dem gyal, but mi is a cheap gyal. Mi cheap. Mi nuh like spend money. Anytime a time fi spend money, mi head, mi nose, every part a mi start ache. Pampers. She a do it soap. Ari, what do you? What do you? So we inna di soap and Pampers and watch out, unu nuh brush teeth. Unu nuh brush teeth. We inna soap and Pampers and toothpaste aisle. So we get some toothpaste. Little action. Ooh. Three toothpaste. Sale price. All right. We did buy soap already though, but what the fuck? Well, Aisha, stop it nice now. We buy three soap, people. Look at everything fi inna bathroom, yuh know. Much it is? Sorry. Sweetie, hot girl, green hair. Much it is? The boy a colour pretty, eh? So mi a go buy this, the six tissue. Put dem deh, listen. Come now, nuh go that way deh. Come this direction. Weh yuh a go that way deh go do? Yeah, guys. So right now we a go through. One different one. Yeah. So mi pay fi dem, yeah? Yeah. Weh yuh a buy? Bubble bath? This have the option and then the thing. My man, yuh must mad sick di oh, oh, ah, ah. No girl can't take my man, yuh must mad sick di. Play two tune, play one tune. Play what kind of bloodclaat tune and give mi some copyright. Alright, which part we reach? Fab. Fab, your yard? Much it is? I don't know. $700. Aisha Pampers. Go buy Pampers fi Aisha, but a large him want. Extra large, yes, extra large big pon him and look weird and him clothes dem. See dem deh. Right so. Kitty rich, people, Kitty rich. Kitty a stack up and pile up. Mi nah ask. Ooh. Alright, one a fix what? No large? Medium. A pay medium? Yuh want wear medium too now? This a medium? A medium, this. Yuh want wear medium too, car? Yeah, take it medium. How much my Pampers dem mek him wear inna yard now? This. A this? 'Cause one a dem a leak. That a that the one deh. A the champion baby, no, a the champion baby. She have on now from yesterday, and a whole day yesterday she have on and never leave. Yeah, tell mi seh. Mi nuh see no champion baby. So we nuh buy rain, a the other supermarket. A one yuh a go on the supermarket. Put it down back there. Y'all go on your car, no, mi deh. Ari, stop in eyes, no, brother. Becky stay. So, people, we deh yah and we try get some things. One have to buy something from the girl or get dem. Buy what? Yourself, you a go burn out. Mi did buy destroyer, which day? Destroyer inna yard. Everything in deh so done. Alright. Mi nuh pick up no Fab, youth. Oh. Mi just seh it colour pretty. In favour pretty. Nobody nuh like mi now. I put something in the bathroom, mek it keep the bathroom fresh. Nice side deh. Toothpaste, soap, Fab. No man, mi can't keep on this all along. Mi a dead. You call him now? Yuh buy shampoo. Weh yuh seh yuh pick up? This is weh yuh put down inna di bowl, but I nuh see it. Oh. No, see nothing deh. Drop inna a bowl. Mi always do dat too, but dat ting deh mi did a show yuh just now, mi just buy and paste it up in deh on di wall. On di wall and it smell good. See, baby want di juice, but di rest a tek up juice for. Then mi nuh thirsty, a first mi a finish. A same ting, well, dat. This one make him out this, yuh know. Back one. Yuh know, go and take it. Tear up di paper off of it. Lord, mi snapping. What she say of the skin, tear up di paper off of it. Half a one. Mi like it now, so dem have everything. Dat store yah nice. Lord Jesus. Wait. No, how happen? Him turn round inna yuh. See mi, see mi after him. A joke up pon him body. Him just a smile. Him just a look. Mi nuh busy wid dat something. Him just a look. Pick up oil. Di butter done though. Yes, di butter done. Nothing else in here. Wonder how much dem sell di peas yah for? Make it buy back di bread, yuh know, di But di other day. This a chicken season, this a chicken season. This a half of this a buy. Mi nuh know name inna mi buy, yuh know. Mi did buy seasoning di other day, so mi have seasoning, macaroni and cheese, Kitty. Yes. This alone must be 600 a line now. Yeah, one Irish. We a talk wid this yah, Oksana. This one. Wah? Oi, nuh same business, a something. A something, yuh know. Di mayonnaise run a yard. Di mayonnaise never supposed to done. Kitty, weh yuh go wid sardine? Then again, yuh buy few things, so buy weh yuh. Mi nuh know, mi nuh member. Yeah, yuh can buy sardine. No, man, yuh mad, mi nuh want no mackerel. Tired a bloodclaat mackerel. Hello? Yeah, 'cause yuh can buy sardine, put in a different mixture. Yuh afraid a nyam in it? Yuh buy plate fi Sasha. Sasha want plate? Mm-hmm. Call di drink. No rum cup. Sorry, baby, come out a lady way, yuh know. Mi always seh, when yuh buy things by three, yuh nuh buy things by one, it's always more expensive, right? Yeah, take off one. I want this to drink my tequila. And dem deh we shoulda buy. Dem deh nuh have more inna it. Mek mi see how much for. Hungry really looking, man. How much for? Stop nuh mind yuh broke dem. Yuh deaf, brother? We know what we a buy up deh so, 'cause people look deh. Remember seh, yuh know, mi a go pay fi dem, yeah. I will like spoon dem last and I don't know where any, but dem a dem own a spoon dem now. What is that, mommy? What that be? Yeah, yuh can take up di cheap one. Mi want one, yuh know. Take up di cheap one, dem. Cheap one, mi want, yuh know. Alright, what else mi want from this side aisle? Mi buy coconut milk already. Yeah, mi buy coconut milk already. Mi buy black pepper, mi have ketchup today. Supposed to. Alright, we need fi go in and go get. Alright, guys, so we soon come back again. Walk and pick up di snack dem weh yuh want, brother. Pick up what yuh want. If yuh ever put dat in deh, yuh just a pick up things off a di box dat yuh fall. Yuh haffi pick up three of everything when yuh take. Look at dat gyal yah. I seen that chat up in mountain, don't like. And we coming from the shop. Wait. Weh box dem? Oh, dem can't see. Unu can't see the box. Yeah, unu can't see. Unu can't see the box dem, but we coming from the shop. No, sir. Mi tell unu something. We coming from the shop right now. Alright, guys, so we just come back. We like this. See deh? One bag of grocery. Pay bag of grocery. Bag of grocery. One take it there. Yeah, so we just coming from the supermarket. More box still a come in. Yeah, you. Take it in. Mi feel like corn beef, Brenta yam. Brenta yam? Yeah. No, me. I first never shop beef. Mi feel good inna mi soul. Yuh waan see mi a push di trolley one at a time, mi waan jump pon trolley, but it flip back. Yeah, so mi tek up di tissue dem, mi seh, "Kitty, a yuh dis?" So mi seh, "Kitty, a yuh dis?" Yuh a shop fi yuhself, girl, yuh can go on. Yeah. And yuh teach mi dat, no, but we fi buy three three everything. Mi learn something too much. As mi get one money, so mi go a supermarket, go and shop. Mi feel like a big woman, girl. Yuh can't chat to mi, yuh know? Yuh can't chat to mi. Ari, I can't, granddad.